Þrjár hérna. Já, það var það. Það var það bara ekki. Það er takk að reyna af þér, sko. Svo þú að verður til mynda þér líka. Fyrir samfélagina. Og ég vil endilega til að fyrst að þið gefið aftur þeim sílumbríu og Ómari Smára gott klapp fyrir þeirra leysum. Hey!
komið því að við fólkjörnum stóðu að skipulegningu þessara ferðar gott klapp. Svo fólkur lífstjórinn, þetta sjálfsjörðu, Jón, við þökkum kærlega fyrir góðan hagstur og góð ferð. Þauðu leysum við gegnum Reykjanes hverfið og gefa honum það gott klapp. Og svo lóttum þá mun ég pakka einhvern kærlega fyrir góðu félagur. Takk henni hérna.